hablando del micrófono muteado. Vamos a seguir con la parte que quedó de JavaScript. Dice: Unfortunately, now you cannot see what your loop is doing. Use let to declare a result variable and assign it an empty string. An empty string is represented by quotation marks with nothing between them, such as. Ok, dice: hace let para declarar result, que sea una empty string. Listo. Add a log statement to print the value of result depending on which console you use. You may not see anything printed, okay? To manipulate the result string, you will use a different type of loop, specifically a for ... of loop, which iterates over each element, over each item in an iterable object and temporarily assigns it to a variable. The syntax for a for of loops looks like for const value of iterable. Note that you can use const because the variable only exists for a single iteration, not during the entire loop. Create a for of loop to iterate through your rows array, assigning each value to a row variable. Ok, dice: crea un for of loop para pasar por cada uno de tus rows, de los elementos dentro de tu array rows. Sería for row of rows Bueno, murió Lauri y volvió. Realmente lo voy a poner con el coso. Create a for of to iterate through your rows array. Ok. Algo así. You should declare a row variable. Ok, sería const row. Esto es, tenemos acá hecho igual. Si vamos a alguna parte que tenga un for, creo que en models. No. En la parte de Fast API. En InV no, en index. Es como esto que dice async for product in products. O sea, el for in de Python es lo mismo que el for of. Es por cada elemento adentro de el grupo de elementos. Generalmente se usa de esta forma. Const character, ok, me dice: remember in your previous loop that you use the addition operator to increase the value of e by 1. You can... ¿Por qué me está costando tanto leer? You can do a similar thing with the string value by appending a new string to an existing string. For example, hello igual hello plus world would add the string world to the existing string stored in the hello variable. This is called concatenation. In your for of loop, use the addition operator to concatenate the row value to the result value. Ok. Dice: usa adición para concatenar the row value to the result value. Sería row en rows igual a result. You should use the concatenation operator on your result variable. ¿Para qué quiere que haga?
Now, all of your numbers are appearing on the same line. This will not work for creating a pyramid. You will need to add a new line to each row. However, pressing the return key to insert a line break between quotes in JavaScript will result in a parsing error. Instead, you need to use the special escape sequence, which is interpreted as a new line when the string is locked. For example, line 1 equal line 1 más n más line 2. Use a second addition operator to concatenate a new line between the existing result and the added row value. Pasa que estoy... ¿Qué le di? No sé si el otro. Esta es la paja de no saber. Ahí está. Printing numbers won't result in a visually appealing pyramid. Now that you're outputting the performed content of your row arrays, it's time to update your original loop. Instead of pushing e to the array, push the value of your character variable. Instead of pushing e to the array, push the value of your character variable. Now you have a series of numeral characters, but the pyramid's shape is still missing. Unfortunately, the e variable represents the current row number in your loop, enabling you to use it for crafting a pyramid-like structure. To achieve this, you will use the repeat method available to strings. This method accepts a number as an argument, specifying the number of times to repeat the target string, for example using .repeat to generate the string code. Use the .repeat method on your character and give it e for the number. Ok, está muy bueno. Porque lo que hace básicamente es agarrar y decir, vos tenés el for, vos tenés tu ciclo for, que es de un lado hasta el otro, mientras se cumple una condición, y aparte por afuera vos tenés una variable que es el hashtag, que es de tipo string. Entonces lo que te dice es, arrancás en 0 hasta que i sea igual a count. Count en este caso es igual a 8. Y te repite el carácter la cantidad de veces que se repite i. Entonces, cuando i valga 1, te imprime 1. En la siguiente se le suma 1 a i, porque está el i más 1. Entonces ahí tenés 2. Y va haciendo así, se te hace toda la pirámide como está acá al costado. Está re bueno porque lo haces con re pocas líneas de código. Tipo, es una operación que en C++ tiene que estar 3 años. You're getting closer. At this point, you're encountering what's known as an off-by-1 error, a frequent problem in zero-based indexing languages like JavaScript. The first index of your row arrays is 0, which is why you start your for loop with e
equal to 0, but repeating a string 0 times results in nothing to print. To fix this, add 1 to the value of e in your repeat call. Do not assign it back to e like you did in your loop conditions. To fix this, add 1 to the value of e. Anyhow, add 1 to the value of e in your dot repeat. Add 1. Ok, nos está diciendo que en lenguajes como JavaScript hay un tema que es por cómo están construidos. Si vos, arrancas contando desde cero, el tema es que si imprimís algo en el número 0, te lo va a repetir el ave 0, entonces le tenés que sumar 1 para que te lo repita. Listo. The logic for formatting this pyramid is likely going to get complicated, which means it's a great time to extract that code into a function. Function is a block of code that can be reused throughout your application. Functions are declared with the following syntax. Bueno, esto es una función, el nombre de la función y los parámetros que se le pasan. The function keywords tells JavaScript that the name variable is going to be a function parameter. It's a variable that represents a value that is passed into the function when it is used. A function may have as many or as few parameters as you'd like a for loop. The space between the curly braces is a function body. Declare a path row function. Do not create any parameter variables yet. The function body should be empty. Remember that you need to use camel case for your naming convention. O sea, te dice function path row. This is not create any parameter variables. The function body should be empty. Remember that you need to use camel case. Listo, que escribamos una función nada más. In order to use a function, you need to call it a functional call. Function call tells your application to run the code from the function whatever you choose to call it. The syntax for function call is the function name followed by parentheses. For example, this code defines and calls a test function. Call your path row function. Estas son cosas re básicas, pero bueno, como para ir haciéndolo gradual y no perdernos, tener el repaso general que habíamos dicho antes. You are calling your path row function but not doing anything with that function call. All functions in JavaScript return a value, meaning they provide the defined result of calling them for you to use elsewhere. To use the result of calling your path row function, declare a call variable and assign your existing path row call to the variable. Now add a log statement to print the value of your call variable.
Your call variable has an undefined value even though you defined it. This is because your payroll function does not currently return a value, but default functions are returned undefined as their value. In order to return something else, you need to use the return keyword. Here's an example of a function that returns the strings functions. Functions are cool. Use the return keyword, o sea, te dice básicamente, che, te está tirando un defined porque no tiene ningún valor, entonces como no sabes qué verga de dato es, te devuelve un defined. Metele algo, en este caso te estoy diciendo que le metas hello. Esto seguramente nos lo van a hacer funcionar con alguna otra boludez para completarlo, pero por el momento está muy bueno porque es como que es un muy buen repaso, o sea, sinceramente. Si ya tuviste un primer lenguaje de programación antes, tipo si en la facultad estabas viendo C++ y hiciste el primer, segundo cuatrimestre de una tecnicatura, por ejemplo, con C++, y te metes con esto, te va a resultar reentendible. When you have a value that is explicitly written in your code, like the hello string in your function, is considered to be hard-coded. Hard-coding a value inside the function might not make it as reusable as you'd like. Instead, you can define parameters for the function. Parameters are special variables that are given a value when you call the function, and can be used in your function to dynamically change the result of the function's code. To add the parameter to your function, you need to add a variable name inside the parentheses. For example, this demo function has a named parameter. Name sounds like a useful parameter, so go ahead and add it to your payroll function. Básicamente te dice, che, está bien usar constantes, pero hay un tema, si vos la declarás afuera no la podés reusar todo el tiempo y el valor va a ser siempre el mismo. Entonces vos lo que tenés que hacer es hacerle parámetros a la función que son valores que pueden cambiar. O sea, son un tipo de dato que almacena un valor y ese valor lo puedes actualizar. Es como una variable de let. Pero que se la pasas a la función y que solamente existe en el scope de la función, que es el alcance que tiene la función. O sea, si vos llamas algo que afuera no te va a servir. A function does not have to return a hard-coded value. It can return the value stored in a variable. Parameters are especially variables for a function, so they can also be returned. Change your payroll function to return the name parameter directly. If you open your console again, you'll see that your payroll function is returning undefined, even though you defined the return value. This is because parameters need to be given a value when you call the function. When you pass a value to a function call, that value is referred to as an argument. Here's an example of calling demo function and passing Naomi as the argument for the name parameter. Pass your own name as the argument for the name parameter in your payroll call. Remember that your name is a string, so you'll need to use quotes. Before moving on, take a moment to review how functions work. Declare a function named add2numbers. This function should take two arguments and return the sum of those two arguments. Your function should not use hard-coded values. An example of a hard-coding function might be function say name, first name, last name, return John Doe, say name, camper, cat. This function would return John Doe regardless of the arguments passed to the parameters first name and last name, so John Doe is considered the hard-coded value. Declare some variable and assign it the value of calling your add2numbers function with 5 and 10 as the arguments. Dice, hace una variable suma y hace que llame tus dos números. O sea, sería const sum
Pero yo no tengo ninguna función que se llama add two numbers. O sea, acá me está mareando un montón. Dice, declares un variable and assign it the value of calling your add two numbers. Function with 5 and 10. Pero yo no tengo que declarar en ningún lado. Ok, tengo que crearla. Pero no dijiste en ningún lado que la creé. Function add two numbers. Le paso A y B. Return A más B. With that quick review complete, you should remove your add two numbers function, some variable, and log statement. O sea, me dice que borre todo. Variables in JavaScript are available in a specific scope. In other words, where a variable is declared determines where in your code it can be used. The first scope is the global scope. Variables that are declared outside of any block, like a function or for loop, are in the global scope. Your character count and rows variables are in the global scope. Esto es lo que dije antes del scope. O sea, lo que se declara dentro de una función queda dentro de la función, y lo que se declara afuera vos lo podés pedir para dentro de la función. Pero vos no podés mandar algo que está dentro de la función para afuera. When a variable is in the global scope, a function can access it in its definition. Here is an example of a function using a global title variable. This example will return Professor Naomi. Update your pathrow function to return the value of concatenating your character variable to the beginning of the name parameter. Variables can also be declared inside the function. These variables are considered to be in the local scope or block scope. A variable declared inside the function can only be used inside that function. If you try to access it outside of the function, you get a reference error. To see this in action, use const to declare test variable in your pathrow function. Initialize it with the value testing. Then below your function, try to log test to the console. You will see an error because it is not defined outside of the function's local scope. Remove that console log to pass the tests and continue. Try to log test to the console. You will see an error because it is not defined outside of the function's local scope. O sea, me dice que haga esto básicamente. The function should declare a test variable. Ok, no, me está diciendo const test igual el string de testing, le saco esto al return. The
The function should declare a test variable. Pero está declarada la concha de tu madre. Bueno, quería que la declare. Pasa que dice abajo de tu función. A mí me decís abajo de tu función y disculpame, pero para mí abajo de la función es acá. No es abajo del return de la función, decime. Abajo del return, si querés que lo haga abajo de la función, pero adentro. No le cambié el número. Bueno, bien. Values returned out of a function are used by calling the function. You can use the function call directly as the value it returns, or capture the return value in a variable. This way you can use the value assigned to a locally scoped variable outside the function it was created in. To use your testing value, return it out of the add row function by updating your return statement to return only. Okay, para usar testing, turn it out of the path row function by updating your return statement to return only the test variable. Ahí te dice que si lo quieres usar afuera, pongas me dice your path row function should return test variable. Si está devolviendo test. Dependiendo de dónde pongas el console log, te lo toman o no. Igualmente creo que me lo tomó mal por el hecho de que no me pidió meter el log en ningún lado. Me pidió cambiarle para que me devuelva el valor nada más. Below the return statement, log the string this works to the console. After doing that, you will see that the string this works does not display in the console, and the console.log this works line is grayed out. Copy the console log and paste it above the return statement. Now the string this works should appear in the console. An important thing to know about the return keyword is that it does not just define a value to be returned from your function, it also stops the execution of your code inside the function or a block statement. This means any code after a return statement will not run. Ok, me dice que abajo del return no hay nada. Copy the console log and paste it above. O sea, no te lo voy a copiar en ningún lado, te lo voy a poner así directamente. Ah, me dice que lo ponga after. Oh, no es encima. Oh, es debajo. Your first console log. Ah, ok. No. No entiendo esto porque te dice, tu primer console log should come after your return keyword. Your second console log should come before. ¿Cómo hago para que el primero quede segundo y el segundo quede primero? Ah, porque no quiere que console vea esto. Es por eso.
Ok, ahí entendí lo que querían que haga. O sea, era lo mismo que estaba haciendo, pero querían que lo haga con el que pasaron ellos. This works testing. Tengo metido Python en la categoría y re que estoy viendo JavaScript. Now your call variable has a value testing, but your function is no longer using the name parameter. Remove the name parameter from your function declaration, then remove your & string from the path row call. Also remove both console log from the path row function. Ya me dice sacate los console logs. Dice remove the name parameter from your function. Se saca the name. Un camper chan string from path row. O sea, saca esto. Déjatelo así. Ahora quiere que haga así. Para que vuelva a la función directa. Because your function was no longer using the parameter, changing the argument did not affect it. Go ahead. Because your function was no longer using the parameter, changing the argument did not affect it. Go ahead and remove the test declaration and return a statement from your path row function, so the function is empty again. Bien, que la deje vacía. As expected, your function now returns undefined again. Your call variable is not necessary anymore, so remove the call declaration and the console log for the call variable. Me parece que lo voy a hacer una pausita y me voy a ir a hacer una chocolatada igual. Me antojó. No hay que disociar, chicos. Vamos a hacer la pausa.